Läänemere päeva tähistatakse igal aastal augusti viimasel neljapäeval. Tallinnas algas tänane päev Noblessneri sadamas, kus loodi otseühendus Helsingi ja Stockholmi linnadega. Tänavu on peamiseks teemaks keskkonnaprobleemid ja kaitsemeetmed ühise mere erinevatel rannikutel. Kuigi Läänemeri on üks reostatumaid meresid maailmas, leiab Eesti Teaduste Akadeemia president Tarmo Soomere, et viimastel aastakümnetel on seisukord paranenud. Ja mere seisukorra parandamine algab maalt. Sellest, et me ei viska sigareti konisid tänavale, sellest, et me väga vaatame, kuhu me paneme väetisi, sellest, et me puhastame ära linnadest ja inimasutusest tuleva heit vee. Tallinna veepuhastusjaam võtab välja 90-95% nendest ainetest, mis ei pea merre jõudma. Enamik Läänemerest ja rannikualadelt leiduvatest jäätmetest on plastik, suitsukonid ja sigaretifiltrid, mis on toksilised ega biolagune. Igal aastal jõuab Eesti loodusesse pea 80 tonni sigaretifiltreid. Täna toimusid ka Tallinna mereäärsetel aladel koristustalgud. Täna on muidugi tähtis mäletada ka seda, et meri on elukeskkond. Ja ma tegin kolleegidele linnapeadele ettepaneku, et me võiksime maailma koristuspäeva pühendada Läänemerele. Ja tõepoolest kasutada seda võimalust, et suunata tähelepanu, aga ka reaalselt koristada. Täna hommikuks jõudis Noblessneri sadamasse ka Helsingi linna päästeameti õlitõrje laev, mis on külastajatele avatud kuni pühapäevani. Kõige tihedam tööaeg on meeskonnal suvel, mil väiksemaid õlireostusi tuleb ette umbes 30 korral. Läänemere päevaga said täna avatud ka Tallinna merepäevad. Näiteks siin lennusadamas saab laadal shopata ning muidugi ka merele minna. Kuidas meresõit meeldis? Väga lahe oli, kiire, lained olid päris suured ja saime merjaks ka ikka mõnusalt, et kihvt oli. Et laps ütles ka väga vahva kommentaari, et ta ei teanud, et laevad oskavad driftida. Kes tahab ka ise veel tänagi kiirkaatri sõidu Tallinna lahel ette võtta, siis saab seda teha kuni kella 10 õhtul lennusadamas A2 kai juures. Ja siis kollane ise enda eest rääkib paad kai ääres juba ootabki. Paadi peale mahub korraga 12 inimest ja sõidud käivad peaaegu lakkamatult. Tallinna merepäevade melu kestab kuni 28. augustini Noblessneris, Lennusadamas, Vanasadamas ja Haavenkakumäel. Vaatamata keerulistel aegadel ehitussektoris on Tallinn liikumas edasi lasteaedade ja huvikoolide täieliku renoveerimisega. Sel aastal avatakse 5 uue hoone saanud lasteaeda. Kristiine Vindi lasteaed, Mustamäe Rõõmupesa lasteaed, Pirita Merivälja lasteaed, Lasnamäe Asunduse lasteaed ja Põhja-Tallinna Kellukese lasteaed. Lasteaedade puhul me teame, et aastaks 2030 siis peavad kõik meie lasteaed vastama konkreetsetele terviseameti ja päästeameti tingimustele ja nõuetele. Liigume selles suunas, see on loomulikult väga ambitsioonikas väljakutse, aga ega meil teist varianti eriti ei ole. Et lihtsalt Tallinna puhul on kõige suuremaks väljakutseks see, et meil on neid lasteaedu 125. Üks uuenduskuuri läbinud lasteaedadest on Lasnamäel asuv Tallinna Asunduse lasteaed, kus valmib oktoobriks vanema hoone asemele täiesti uus. Lisaks uutele ruumidele ja spordisaalile tuleb ka uuendatud õueala, mida lapsed kõige enam ootavad. Lapsed igatsevad õues mängimist, et hetkel ehituse pärast meil ei ole õueala, et me käime väljaspool lasteaeda mängimas. Kõik ootavad, et saaks liugu lasta ja liivakaste. Maja saab olema 2 korda suurem ja ka lapsi mahutab lasteaed tulevikus üle 200. Sel aastal alustatakse veel 3 lasteaia ehitusega ning kevadel lisandub veel üks projekt. Lisaks sellele taastatakse ka mitmeid Tallinna huvikoole. Näiteks Mustamäe huvikool saab uue hoone avada juba tuleval kevadel. Kui tulevad nii uued kui vanad traditsioonilised ringid. Meil on väga tugevad tantsuringid, meil on väga tugevad kunstiringid, aga tulevad veel uued tehnikavaldkonna ringid ja tantsuline võimlemine ja loodame veel, et me arendame pillimänguringe. 2500 ruutmeetrises loomemajas õpib 800 last, kes saavad nüüd valgemad ja kaasaegsemad ruumid. Sellele lisaks rajatakse maja kõrvale ka loodusõpperada, nii et on mida oodata. Ja ma tahan kõigile Tallinna lastele ja kõigile Eesti lastele soovida õnnelikku ja põnevat uut õppeaastat. Tallinna linnavolikogu käivitas täna Riigikogu eeskujul volikogu infotunni. Need toimuvad linnavolikogu istungitega samas rütmis üle nädala neljapäeviti kella 2-3.
Infotunni algataja Jevgeni Ossinovski ütles, et ka seni oli võimalik linnavalitsuse liikmelt aru pärida, aga see oli pikaldane ja vaevaline protsess. Tallinna linn on piisavalt suur, et meil tegelikult sellist igapäevaselt olulisi teemasid ju tõstatub peaaegu iga päev ja see, et kord kahe nädala tagant meil siis linnavalitsuse liikmed käivad siin, saavad konkreetseid lühikesi küsimusi, saavad konkreetselt lühidalt vastata, et ma arvan, et see kindlasti parandab linnavolikogu liikmete, linnavalitsuse liikmete vahelist suhtlust ühelt poolt ja teiselt poolt kindlasti annab ka avalikkusele parema ülevaate sellest, et millisel viisil siis tõepoolest, mis teemasid arutatakse, mis on õhus, mis on üleval, mis on erinevad poliitilised seisukohad ühes või teises küsimus. Esimeses infotunnis küsiti eestikeelsele haridusele ülemineku. Karjama koolimaja rendi, Nõmme Mustamäe maastikukaitseala, punamonumentide, jalgrattateede, lasteaiakohtade, Kose Vabaja keskuse tenniseväljakute ja Tallinna linnateatri kohta. Kuidas infotund selle algataja arvates kulges? Tegelikult kulges kõik väga kenasti, minust oli väga, väga hea, et linnavalitsuse liikmed vastasid ilusti aja sees ära ja ma arvan, et oligi selline hoogne ja täitsa hea infotund. Reeglina me üleüldiselt siit eriti inimeste eest ei anna väga palju ja kui siis me ka seletame seda ära, et miks me seda teeme, sest me ei ole huvitatud sellest, et inimesed hakkavad igasugust asju siia loobima. Oi kui must sa oled, Frida. Nii, näe, Raspi küsib. Kuidas sa küsid? Raspi, tõuse üles. Tõuse üles, tubli pois. Hoppa! Frida, meie mutikene oled. Oled, Frida, mutikene, sinule ma ei tea, kas sa tahad vette tulla üldse. Täna 25. augustil tähistas Tallinna loomaaed 83. sünnipäeva loodus hariduspäevaga. Tähtpäeva puhul mitmed sündmused, ekskursioonid ning kõikidele kuni 19-aastastele tasuta sissepääs. Kus siis metslooma koht on? Kas loomaaias või ikka vabas looduses? Loomaaias on parem elada, kuna tänapäeval on kütte nii palju, kes küttivad neid loomi ja siis on väga palju loomi on välja suremise ohus. Kas nad on ikka õnnelikud siin loomaaias? Peavad olema väga väiksel territooriumil vangistuses mingis mõttes? No, aga praegu ka ju tehakse tiigriorgu uut, et oleks parem elada neil ja kui nad ei ole näha, et nad stressis oleks, siis vist ei. Opa, sa oled nii must, jube nagu murjam. Tema ootab, et tuleb veel ligemale natukene oma toit. Jaa, Fridakene, muidugi katsugas vesi on soe, tubli. Jaa, topsa, kui sa kohe ei tule, siis Raspi toob sööbruttu ära ja võtab endale. Aga Anne Salunem, keda teavad ja tunnevad kõik loomaaia asukad, on töötanud loomaaias 58 aastat. Esimese tööna pidi Anne valvama merekilpkonna. Jääkarud on ju loomad, kes tavaliselt nemad vees ei söö. Nii et nemad söövad nagu kuival, et võtavad veest välja ja siis tulevad kuivale ja siis söövad. Loomaaed on täna tavapärasest ka kauem avatud. Sisse pääseb kella 8:30 õhtul Õismäe poolt, sest tänase sünnipäeva lõpetab nahkhiire loeng ja ööretk. Sel nädalal on Tallinna vanalinn täitunud muusikaga, sest toimumas on 18. Kammermuusikafestival. Terve nädala jooksul saavad muusikasõbrad kuulda klassikalise muusika tippteoseid parimate interpreetide esituses. Tulemas on veel 3 kontserti ja nagu ma olen teinud, siis kõik kontserid on temaatilised. Kindlasti ei saa olema siin igav, et klassikaline muusika, et ei jaksa kuulata, hakka minuteid lugema ja kella vaatama. No ma garanteerin, Tallinna Kammermuusika festivali selliseid kaua ei kuule. Festival jätkub homme 26. augustil kontsertiga Folkklassikas, kuhu saab minna kuulema vaimukaid ja teravmeelseid teoseid eri rahvusest muusikute esituses. Esineb ka Ukraina viiuldaja Olga Šeleskova. Laupäeval toimub Hopneri majas perekontsert, kuhu oodatakse ka pisemaid külalisi. Muuhulgas astub maagilisel elektroonilisel instrumentil tereminil üles prantslane Gregor Blanc.
It sounds somehow like a violin. The idea is that you have these two antenna, two electromagnetic fields, you interact with them, and it's a little bit like if you had an invisible string in front of you that you pinch at different places here. Kammermuusika festival kulmineerub pühapäeval 28. augustil Kaala kontserdiga Jaani kirikus, kus antakse välja ka tänavuse aasta noore muusiku preemia. Festivali kava koos esinejatega on nähtav www.tallinkammerfest.ee.